Hey Inki guys norok nobe man khana yang ke potala basaro naithok serai rok ni mane dok nobe man khana ke nai di ro ke naithok yang bo nai di mela go motamoti borok tongpayo yang bo nai di guys tabuk nai di sini parani basi masana bidu khaiki botta masa Abo kengke ang ani dol bai ke egrol sana nai tong ke normal man khna yang egrol sramui tongo ke normal gam ke phulung male nai di yang egrol sram tong sangke o egrol ma sa nai ta tabuk ta hingke ang pani puri sai tong norok nobe man khana yang ang pani puri sai tongo ke mela ho thang hingke ani subscribe rok malak hingke ani dol bo malak hingke to nai di norok tabo hingke ani dol ani boni mobile bai ke ana bolak khaida nai thang ke buskang thang nai bora hingke uklo nai to norok bolong na paithom garate Okay guys, tingin bola hingke asal jarak ini norok bai tong nai hingke norok nobe man khana video dong bukan di hingke norok kana sabun dong khai di channel subscribe khai hingke channel subscribe khai di jotna habai tipe chai dok to